le tswele hlakile tsatsing lena. Tsatsing lena ka nnete le hlakile. Ka tshepa dikobo tsa ka di tla homa. Bona he. Ke nahana hore hona jwale ebe wena a kenang pele wa utlwa. Ebe wa sheba hona maemo a ntumela hore ke kene. Bona ke re ntse ke o jwetsa hore mosadi enwa ka mona o kotsi. Jwale bokotsi bono ba hae ha ke tsebe hore na tsatsing lena mohlomong ka nna ba o nkile thipa. Ke tloha ke re ke a hlaya athe motho o tla nyekenya ka thipa. Ke batla hore le wena a kenang pele ha o kenile. Kena he. O ka ke. Go tlo go. Melang ya bomme. O etsalang mme? O etsalang kae mme? Ka ntateo. Ke bodikate ya ka. Bodikate ka mo. Eya bomme ke bodikate. Bothata bo teng. Mokudibete. Bodikate e batlang ka mokgatlong wa rona. Matesela coach. Ho ja o no le dieteng tse tsa ka, o no tlo etsa. Hobane seo ke se tsebang ke hore bophelo ba ka bo tsietsing ha ke le ka hara lona ka mona. Ha ke tsebe hore na ho ka hla motho e mong fela hara lona mona ntlhasela. Jwale ke tlile le ntate mona hore ka nnete ya tlo tla ntshireletsa. Ka mona ha re sa bolokehile. Mokudibete. Ka mo nka hantle mme. Ha o tlisa motho re sa mo tsebeng ka mokgatlong wa rona, re tlo tla re bua taba tsa bohlokwa tse amanang le mokgatlo. O tlisa motho. O etsang mme? Hape ke ha mo kapa ke ha Mampho mo ile rona o tla ikenela fela le batho ba batla ho ikena le bona fela. Wa bua monate wa tseba o senyana. Ka nnete o bua monate. Ene wa lebala hore Mampho ke yena wa o ntlhasela ona ka mona. Ha ke tsebela Mampho mono mateng o nkile thipa, a ka nna nyekenya le ka yona. Jwale ke ile ka tlameha ho iphumana ke batlile bodikate bo mme hore ke tle ke itshireletse kgatlano le mme Mampho. Mateselo a ko tswele pele ka ditaba tsa letsatsi. Ke re tlohele taba tsa bodikate. Pele ka ha re ile ra dumellana ka taba tsena tsa hore ke tle ke ye the financial ke lo batla haholwanyane ka home fitting scheme. Ba ile ba ntlhalosetsa hore ha ile hantle ntho ena ya home fitting scheme ke product e leng hore e etseditswe Basotho hore ba iphumane ba dula ka hara matlo e leng hore le wena ha o le Mosotho o tla utlwa hore jwale mona ke kgotsofetse ho latela hore na ho tla bo ho le jwang ka hao. Jwale ba re ba fana ka di-service le di-products. Ebe ba tla tabeng ya dipatala mona di mekgahlo le meraro. Ho na le lay-by. Ho boetse hape ho be le mokgwa o re patala ka banka akere? Hape ho be le mokgwa ona wa MOU. Lay-by ena ba re nka 12 months. Ka hore o ka nna patala ka hanyane 12 months moo. Empa tjhe haeba o ka patala ka pele ya ba ke re mohlomong o nkile bo 4 months 6 months ko pele ho 12 months eno ntse ka lokollelwa thepa ya ba o lo sebeletswa. Jwale re tla tabeng ena ya ho patala ka banka. Bankeng mona ba hlalosa hore ba sebetsa le banka tse ka reng Post Bank, Nedbank le FNB. Jwale a kweme mo. Askis ke re kweme. Ke batla utlwa hona jwale mo o ntso bua kang ke eng thutse ntso di. Ke hlakisitse hore mona ke ntse ke bua ka taba tsa the furniture mabapi le home fitting scheme. The furniture le new home fitting scheme. Ke ding jwale tseo ke ditaba tse le hore re ntse re di bua ka mona ka mokgatlong. E le hore mokgatlong mo ho sona le maqulwana jwale. Hona le ba tla bua dintho ebe rona re di tsebe. La e bona ntho ya lona ntse ke re le iphethotse boraro bo teroneng. Ke rona boraro bo teroneng. E hlile le boraro bo teroneng. Hona jwale ke lona bana le bua ka di home fitting scheme tse ke sa di tsebe le ho di tseba ho hang. Hona ke matleng ka mohopolo. Ke tsebile. Ke tsebile ka ha ke le siyo o tlo tla ba hula ka dinko o ba isa mo ke sa tsebe na o ba isa kae. Mateselo ha e tlo etsahala o tlo re laela wena qalang qalong. Hona ke mana hore mme mo Mateselo ha e se o rata tlwele mme manyeo ha ba rona ka mona re dumelana ka home fitting scheme re tlo tla re kenela ha o tlo tla re laela rona re etseng tšhelete tsa rona. Bomme haeba ha twa mosadi mona hore le se le fetotse mokgatlo ka mokgatlo o mong le tjho rona ba bang re etswe le ntse le utlwa ha se bane re le sietsing ya lona. Ha e shebe ka tsela o batlang ho sheba ka teng nna ke na motsoto le wena ntate bodikate nka mokotlo ona ka le tjho Mateselo ha le batla hore re siele mokgatlo ona lona Mampho le wena mmabohloko. Ha re tsamaya re tle tsamaya Mokudibete tsamaya ha e tlo tla etsahala ntho le re tlo e kenela ko ha e tlo tla etsa scheme ha o tlo tla go laola tšheleteng tsa rona mme ba bodikate tella batho Mokudibete sis